Z jakimi wyzwaniami mierzył się Pan na początku swojej kariery politycznej? Przede wszystkim z brakiem doświadczenia jak każdy, więc trzeba się było uczyć. Uczyć się trzeba było szybko, bo waga problemów, które przyszło rozwiązywać w poszczególnych etapach mojej pracy. Natomiast w momencie, w którym zacząłem pracę jako wójt gminy Spytkowice, to było takie doświadczenie i takie mocne tąpnięcie, jeśli chodzi o pracę społeczną, bo trzeba było nie tylko nadgonić to, co nie zostało zrobione lub zostało w jakiś sposób zmarnowane, ale przede wszystkim wyznaczyć kierunek na przyszłość i te kilka takich podstawowych etapów tej pracy trzeba było ogarnąć w przeciągu, tak powiem, pół roku. Myślę, że się udało, bo późniejsze lata udowodniły, że ten początek był dobry, bo był podstawą do tego, żeby realizować przez najbliższe kolejne lata to, co było najbardziej istotne dla naszej gminy.